Быһыы эбэтэр вакцина сыстыганнаах ыарыылары утары охсуһар иммунитеты үөскэтэр. Быһыыны ылыы аан дойду үрдүнэн араастаһар, ол эрээри сүрүн ыарыыларга быһыыны ылыы булгуччулаах. Биһиги дойдуга национальнай халандаар иитинэн кыра оҕо күн сирин көрөөтүн кытта тута икки быһыыны ылар. Роддомҥа туруораллар вакцинацияны гепатит Б-ны уонна БЦЖ. Бастакы ыйыттан иккис вакцинация туруоруллар гепатит Б, онтон саҕалаан чэ түөрт аҥаар, алта уонна аҕыс ыйгытыгар улахан вакцинацияттан АКДС уонна полиомиелит барар. Билиҥҥи үйэҕэ медицина сайдан вакцина араас көрүҥэ баар. Онон төрөппүттэр оҕолоругар улахан охсууну биэрбэт ыраас импортнай эмтэри талаллар. Импортнайга улаана киирэр пентаксим диэн. Ол пентаксим диэн вакцинацияҕа биэс туох ыарыы вакцинация киирэр. Коклюш, дифтерия, столбняк, уонна гемофильная инфекция уонна полиомиелит. Биир сааскытыгар хайаан даҕаны мантуу туруоруохтаахпыт, онтон ол корь паротит краснуха. Дьыл уларыйар кэмигэр ордук дьаҥ-дьаһах элбиир. Билигин сааскы халлаан сылыйан араас тымныйыы ыарыылара көбөллөр. Ону сэрэтэр инниттэн эмиэ быһыы оҥоһуллар. Оҕолорго улаана пневмококковай вакцинацията Превенар 13 ити буоллаҕына туох икки икки ыйыттан саҕаланар уон икки түөрт аҥаар ыйгар уонна аҕыс ыйгытыгар вакцинацияланар. Гриппол вакцинацияны хас сылын аайы туруоттарабыт. Ону тем более туохха десакка оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор хайаан да ылыахтарын наада. Кэнники кэмҥэ биирдиилээн да буоллар араас прививка оҕо доруобуйатыгар охсуулаах диэн төрөппүт аккаастанара кистэл буолбатах. Төрөппүт былаана аккаастыан сөп ити оҕото ыалдьа сылдьар буоллаҕына эбэтэр оҕото улаханнык туох туспа атын ыарыылаах буоллаҕына неврологическай эҥин онно эмиэ онно аккаастыан сөп. Онтон улахан билигин оттон билиҥҥи үйэҕэ оттон вакцинацияны утары барар дьон эмиэ бааллар. Ол иһин төрөппүт бэйэтин быыбара диэбит курдук буолар. Ол эрээри таҥара сэрэҕи сөбүлүүр. Онон сыстыганнаах ыарыыны сэрэтэр быһыылары ылар тоҕоостоох. Маннык вакциналар аан дойду үрдүнэн үгүс ыарыылары кыайбыттарын умнумаҥ, чэгиэн, чэбдик буолуҥ.